Sa prima cosa chi fut, a betare a corte a mugiri e poi si ndi poi s'asseliat sa cosa totu, su lati, ite narat, e poi si andat a pasciri, su bestiamini una 'ia mugiu si lassant andai po dda po pasciri. E s'omini tocat in certus logus a ddu essi sempri, castiandoddas, poita ca ddu tenit dannu o nci imbucant a logu chi non boliat. Poi cantu si finiat sa giornada torrat a sonniare a coili, a marolla e si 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 depiat si papat e si corcat. Deu candu tenia berbeddus tenia peri doxi annus, seu abarrau finzas a su cincuantaseti, millinovecentucincuantaseti, ca poi est mortu babbu in su cincuantanoi e deu mi ndi seu andau a is Crabas e a is berbeddus tandu nc'est passau Paolo, ca fut prus piticu, nc'est passau Paolo e furint inguni in Montevorri etotu. In cussu tempus sa cena fut quasi sempri arrescotu, candu si faiat casu e poi pani po no essiri arrescotu sciutu. Ite ca fut sa vida pastorale, Castangia 'e Napoli Calincuna 'ia si fut aperigu unu pegus ddu condiaus cun cos'e porcu, ca purtroppo sucediat gasi puru, no? Deu giai fustis piciocheddos nosu, ma is mannus a bia si nd'intendiant. E si no fut cun lati e unu steddu 'e ollu, naraus, e cun u'cone 'e lardu chi si briculat, ca tando si ingrassant is porcos e si fiant totu, tantu non si nci poniat nudda, ma su mannali no, totu si cunfetzionat e is provvistas cumenti podiant dovere a ddas tennere. E menestru puru si faiat candu teniaus tempus. Bonu, su minestra 'e coili fut bonissimu. De solitu fut minestra, minestra e latti, e ddi 'etiaus su casu, su casu sciutau, ma fut bonu, su minestroni cun cussu casu est, ddu pones in cadalettu su casu sciutau est cumenciandu a ingialliri, non meda saliu, però casu ndi ddi 'etas meda, fut bonissimu, fut bonissimu. I funt is stagionis, insoma, candu fustis bia 'e giosso fut pulenta a prangiu e arrescotu a cena, fut una mala sorti, cussu latu non fut cuntentu, eh. Bona sa pulenta, mi praxiat, ma chi papas donnia dì pulenta, santu Deus, oi dd'arroscia, e cun lardu puru, ma prus che totu fut cun latti, ormai in coili fut una cosa svelta, depiaus mugiri Fai sa pulenta tre cuatur'oto, papas e poi via a papare a su notte. Sa petza sa petza non si papat, sa petza fut po cuddas ocasiones, candu si moriat unu pegu si papant su figau, si papant su coro, sa corda, sa conca e s'aturu dda 'endiant più o meno faiant aici. Porceddu, eh faiant totu, caru miu, sa die totu faiant s'ortau, fut aici 'onu, caru, non si nci furiat nudda tando, nudda si nci furiat, mancu mancu, imoi si furiat unu ceddu su lardu.